Poti, close there! Go! Close, Poti, close! Fly, Lewis! Go, fly!
Campo! Hey!
Watch back door, yeah, watch back door.
Watch this now, watch this, watch this, watch. Survive the sack. Survive the sack. Heel deal. Heel deal.
derby uit te wen. Veld 40-14. En die is op 16 afspraakwedstrijd. Ons sien nou die Wilderis in de laatste wedstrijd van het thuisveld. Die 2026 seizoen. Die eerste spannen vanaf die voorste oordeel.